Timoroan barak ne'ebé asiste diretamente Simeira ASEAN ba dala 47, inklui jornalista sira ne'ebé hala'o kobertura ba eventu istóriku no importante ne'e, sente haksolok tebes i barak mak hamonu matan-been. Situasaun ida-ne'e akontese bainhira Master of Ceremony iha eventu internasionál deklara ho lian maka'as: Ohin loron Timor-Leste ofisialmente sai ona membru ASEAN ba dala 11. Iha salaun International Media Centre, Kuala Lumpur Convention Centre, Malázia, iha Domingu, loron 26 fulan Outubru, tinan 2025. Maubere-oan duni, la preokupa ho ambiente sira iha sorin-sorin hafoin rona deklarasaun ida-ne'e. Sira balun haksoit, balun kaer hirus-matan, balun fali hamriik ho nonook hamoos matan-been ne'ebé tuur tun husi sira-nia hasan sorin-sorin. Hafoin haree ambiente ida-ne'e, kuaze jornalista sira ne'ebé iha fatin refere Media Center, sira-nia atensaun ba hotu iha jornalista timoroan sira ne'ebé hatudu sentimentu emosionál ne'e. Sira hahú halo entrevista hodi husu timoroan sira-nia sentimentu i tanbasá mak tanis. Sente pesoalmente, ohin, bainhira ha'u haree ita-nia Primeiru-Ministru asina deklarasaun atu Timor-Leste sai membru ASEAN ba dala 11, emosionante tebes, emosionante no kontente, tanba Primeiru-Ministru Xanana ema ida ke uluk iha ai-laran, luta iha tempu naruk para hamutuk ho povu Timor-Leste, ho ita-nia veteranu sira lubuk ida, para halo nasaun ukun rasik an. Depois hanesan ami servisu jornalista nian kleur, tempu barak, desde ke ha'u Timor ukun an. Entaun iha momentu ne'ebá, wainhira ONU, UNTAET nia misaun, depois de tinan rua iha prosesu tranzisaun, entrega ba ita ofisialmente iha Tasitolu iha 2002, iha fiar Suzana, ha'u-nia an mós, ami halo reportajen live iha Tasitolu, wainhira momentu ida, wainhira UN entrega mai ita-nia prezidente Xanana, momentu ne'ebá, i figura prezidente Xanana ne'ebé mak iha live momentu ne'ebá iha Tasitolu. Entaun, ohin loron atu bele witness, haree ho matan, ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão asina deklarasaun ne'e, ba ha'u pesoalmente sente epá, viajen naruk ne'e. Viajen naruk ne'ebé mak ita-nia lideransa sira hamutuk ho ita, to'o nasaun ukun an, sira sei hamutuk ho ita to'o agora ohin ita tama ASEAN. Entaun, ida-ne'e mak hanesan emosaun tanba ita sente orgullu tanba ita sei hamutuk ho sira, i ita sei haree sira asina. Momentu ida ke importante mós. Portantu, iha tinan 2002, ONU liuhusi UNTAET entrega podér ba Timor-Leste nu'udar nasaun soberania ida, no ohin loron, 26 fulan Outubru tinan 2025, timoroan hotu haree tan no sai sasin ba momentu ida ke importante no istóriku tebes. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, figura na'in-rua ne'ebé sempre hamutuk ho ninia povu, no ohin dala ida tan Timor-Leste marka tan momentu istóriku iha ne'ebé Timor-Leste ofisialmente sai membru permanente ba ASEAN. Ha'u hakarak fó parabéns ba povu Timor-Leste, husi Tasi-Feto to'o Tasi-Mane, husi Lorosa'e to'o Loromonu. Hakarak fó parabéns ba ita-nia lideransa istóriku sira, pasadu, prezente, no karik lideransa foun sira ne'ebé mak sei ba futuru. Parabéns ba timoroan hotu. Hamutuk mak ita sei lori Timor-Leste ba futuru ida di'ak liu loron ohin. Maibé, la'ós para de'it ho sai membru ba ASEAN. Sei iha servisu lubun ne'ebé hein hela. Tanba timoroan hotu, liuliu joven sira tenke servisu maka'as liután. Presiza ema hotu nia kontribuisaun no apoiu hodi lori Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak no nabilan liután. La fasil ba Timor-Leste atu iha pontu ida hanesan ohin loron, tanba liuhosi prosesu ida ke naruk, luta naruk ida. No ohin loron, felizmente, Timor-Leste sai ona membru plenu permanente ba ASEAN. Vitória ida tan ba timoroan hotu. Aleinde sai membru ONU, iha loron 27 fulan Setembru tinan 2002, ba dala 191. Membru CPLP inklui G7+. It has been 14 years, 14 years, such a historic moment. We're very happy, we're very proud. Welcome. We have a long, long road ahead, long journey. This is the start of a new chapter, as the Prime Minister mentioned. And we will be with you every single step of the way. So we're looking forward to making sure the MOUs that we signed yesterday can take into effect. We hope that we can send some people to Timor-Leste and also welcome many of you here for training, for discussions, to see how we can collaborate better. Congratulations. Timoroan sira tenke orgullu ho figura Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé nunka kolen hodi luta, mezmu la fasil, liuhosi prosesu lubuk ke tenke ultrapasa. Maibé ohin loron luta ida-ne'e sai duni realidade. Maske Timor-Leste sei falta buat barak, maibé ho timoroan hotu nia esforsu no servisu maka'as liután, bele lori Timor-Leste sai di'ak liután. Ba dala uluk, parabéns povu Timor-Leste, parabéns ba líder istóriku sira, no parabéns mós ba kolega jornalista sira ne'ebé akompaña situasaun dezde tempu Indonézia iha tempu rezisténsia ninian até mai ohin loron. Maski ita-nia luta ne'e seidauk prontu, ita povu timoroan, komunitas média sira, no mós ita-nia líder istóriku sira, ita-nia luta seidauk hotu ba ita-nia soberania ne'ebé kompletu, ita sei falta ita-nia Tasi Timor Marítima, ida-ne'e mak seidauk hotu. Maibé orgullu ida-ne'e hodi reforsa liután ita-nia soberania, ita-nia nasaun Timor-Leste, iha Sudeste Aziátiku, ne'ebé ke ita fronteira loos ho Indonézia, ho ita-nia background istóriku ne'ebé ke moru uitoan. Entaun ida-ne'e bele reforsa ita-nia soberania no ita-nia seguransa iha rai-laran. La'ós de'it iha parte diplomátiku, maibé ida-ne'e mós hanesan oportunidade di'ak ida ne'ebé ke Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé ke akompaña ita-nia nasaun independénsia lori ita Timor-Leste mai to'o ukun rasik an no to'o ita hetan independénsia totál ida-ne'e. Ne'e ida-ne'e antes nia atu katuas, nia husik hela lembransa ida di'ak ne'ebé ke ba ita povu Timor-Leste, no ita tenke agradese no orgullu, orgullu, orgullu ba ninia luta ida-ne'e. No ho ita, maski ita sei servisu barak, no ita-nia falta rekursu umanu ne'ebé ke sei barak, maibé ha'u fiar katak ho ita-nia esforsu hotu, husi hotu-hotu ninia esforsu, ita sei halo adaptasaun, no ita sei lori ita-nia nasaun Timor-Leste ba oin. Ita sei hasees tiha krítiku negativu, pesimista negativu sira, husi ita-nia maluk nasaun rai viziñu sira, ita-nia komunidade viziñu sira. Entaun, ita tenke esforsu, ho ita hadi'a husi parte oin, inklui parte média nian. La'ós de'it jornalista, maibé líder karizmátiku, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós hamonu matan-been bainhira iha minutu ikus rona deklara Timor-Leste ofisialmente hola parte ona iha família boot ASEAN ba dala 11. Momentu ne'ebé nakonu ho sentimentu, i maibé la'ós triste, sentimentu kontente, alegria no haksolok tebes. Maibé, Keta haluha, timoroan hotu presiza sei servisu maka'as liután iha ida-idak nia knaar ne'ebé iha, hadi'a kualidade de servisu, hahú husi governu, setór privadu, inklui média sira. Parabéns, povu Timor-Leste. Husi Malázia, reportajen Isabel Ermelita ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.